Hæ, ég heiti Jóhannes Hrafnsson Karlsson. Þetta saga sem breytti lífið mitt. Ég var mjög spenntur að fara til ráðstefnu í Washington DC. En í flugvélinni til Washington fékk ég mikið hausverk, dundrandi hausverkur. En eins og sannur Íslendingur ákvað ég að harða mig af og reyna að sofna. En þegar flugvélinni lenti þá var ég kannski nógu góður að ég fór beint til McDonald's að borða eins og Íslendingar gera. Svo fór ég til hótelherberginu og ég leið aftur mjög illa. Og þegar ég leit í spegil þá lít ég eins og Neanderthal. Beint eftir það þá ældi ég í 2 skipti og ákveða að leggja upp í rúm. Ég lá það og loksins sofnaði ég. Þannig að ég var meðvitundalaus. Þannig ég í rauninni veit ekkert hvað gerðist í aðgerðinni. Þannig að fyrst læknarnir nota sög til að saga beinið í hauskúpanu mínu. Og þegar ég er að hugsa sög, þá er ég að hugsa kannski bara bíkósög, að saga beinið mitt. En allavega þau nota eitthvað sög og þegar þau náði að opnaði hauskúpa mína þá allt í einu var rosalega mikið vökvi í heilanum og hann lag allsstaðar. Þannig að þau ákvað að nota ryksugu að sjúga upp heilanum minn. Þegar ég er að hugsa ryksugu, þá er ég aftur að hugsa Dyson eða Electrolux eða eitthvað þannig. Og þau ryksuga heilanum og líka gólfinu af því að það var svo mikið vökvi að það lenti á gólfinu. Þannig að þau ryksuga líka gólfinu. Eða alltaf ég vona það. Náttúrulega ég var meðvitundalaus. Þannig að ég vona að það fyrst sjúga heilanum og svo gólfinu, en ekki öfugt. Núna ætla ég að lesa upp dagbókafærslu mömmu. Við fundum að Jóhannes brást við okkur. Það var óskaplega erfitt að koma út og sjá Jóhannes. Tengdum við öllum hátæknagræjur og mónuteraður á öllum svið. Hann lá á ískaldri eða frosin mottu til að lækka hita og hann skalf. Loksins vaknaði ég eftir kannski sirka 9 daga í dái og ég var eins og nýfætt barn af því ég gat ekki hreyft mig, ég gat ekki tala, ég gat ekki fara á klósett sjálfur nema ég var með full meðvitund en samt ekki af því ég var rosalega dópaður upp. Þannig ég man í rauninni ekkert. Líka ég talaði eins og nýfætt barn af því að raddböndin voru sködduð af því að of lengi í öndunarvél. Þannig að ég talaði eins og þetta. Ég man fyrstu orðin mín, þau voru 4, þau voru já, nei, vá og fokk. Í fyrsta lappinu var mamma að halda í mig, ekki af því að ég var að detta, meira að ég var að hlaupa og það er no-no fyrir spítala. En núna er allt í lagi með mig. Ég get talað skringilega, ég get skrifað samt skringilega. Ég fór í vinnu og núna er ég í skóla. Eina fyndi er að núna tala ég eins og útlendingur og skrifa eins og Halldórs Laxness. Meiningin er að ég skrifa vitlaust. Takk fyrir mig.